Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini berjumpa lagi dengan saya Ayarudin dalam pembahasan kita tentang JET dan NCT. Apa kabar ke orang yang tengah berpuasa di puasa yang dah masuk 6 hari ini? Apa perasaan ke orang yang tengah mula-mula nak berpuasa disebabkan JET dan NCT? Oke, malam ni saya akan share tentang JET dan SAT kita dalam topik pembahasan berpuasa lah. Selama saya mengalami JET dan SAT ni, alhamdulillah bila saya berpuasa, langsung asid tak kacau. Disebabkan bila kita berpuasa ni tak ada apa benda yang nak diproses, kan? Jadi asid memang tak ada naik sampai ke kerongkongan lah. Tapi terkadang ada juga ada rasa macam melayang, kan? Ialah kita tak dapat glukosa. Glukosa maksudnya asupan gula pada tubuh, kan? Jadi jangan pula bila kita dah berbuka puasa kita main rendah aja apa benda kita makan. Kita kena beringat juga yang kita ni ada JET dan NCT. Jadi bila kita berpuasa ni, salah satu kebaikannya itulah nak merehatkan perut kita. Sebab dah 11 bulan kita asyik nak menggiling saja. Apa yang ada kita main hantam saja, kan? Jadi dengan berpuasa ni rehatlah perut kita. Jadi pengalaman saya dulu yang terkena JET dan NCT itu, bila saya pergi ke shopping mall ke ataupun ke pasar malam, tempat keramaian, mata saya ni kadang-kadang sampai rabun. Mata ni sampai pedih lah, sampai pedih. Tengok orang ramai rasa pening, kan? Rasa nak lari je daripada keadaan tu, dari tempat tu lah. Jadi untuk cara kita berpuasa ni, daripada sahur tu, kita sahur je macam biasa. Tapi sebaiknya tu kita lewatkan lah sahur tu. Kita lewatkan lah. Maksudnya selambat-lambatnya sebelum nak masuk waktu imsak tu kita bersahur lah. Jadi ada tenggang waktu, tenggang masa kita tu untuk ke siang hari tu kita ada lagi yang diproses. Selama saya kena JET NCT ni, banyak perubahan dalam hidup. Saya dah, maksudnya tu tinggalkanlah hal-hal macam begadang, macam kita suka yang yalah lepak sana sini dengan member, kan. Tapi waktu saya terkena JET NCT dulu, saya ada satu tempat yang untuk memberikan saya ketenangan. Saya ada satu tempat kira kursi lah di rumah. Bila saya mulalah datang panic attack, saya akan cepat-cepat balik ke rumah. Saya akan tidur baring di situ. Rasanya dah lega sangat. Itu terkadang bila ada orang lain yang kena JET NCT ni, dia macam-macam. Ada yang dia suka kesorangan, dia tak nak bercampur dengan orang. Dulu saya macam tu. Saya dulu bila nak dengar orang je nak datang rumah, saya dah rasa tak selesa. Saya rasa macam malas nak layan. Padahal dulu sebelum terkena JET NCT, saya orang yang memang suka bersosial, suka bercampur baur dengan kawan-kawan, bercampur baur dengan saudara mara. Tapi setelah kena JET NCT, serupa macam kita ni bila dengar suara bising ke dengan suara ramai-ramai ke, kita macam rungsing. Kita serupa rungsing. Kita serupa macam, serupa kita macam terganggu. Jadi jangan satu-satunya tu kita kena ubah balik lah. Kita kena ubah, kita latih, kita biasakan di tempat keramaian balik.
kita bersembang dengan saudara mara. Kalau takut keluar rumah, kita kena berani keluar rumah. Karena memang dulu pengalaman saya memang 1 minggu, bahkan hampir 3 bulan juga saya yang merasakan saya serupa hidup kesorangan kan. Saya dengan dunia saya aja. Saya balik kerja, saya akan duduk di atas sofa, saya berdiam di situ, main telepon, dah. Bahkan kadang-kadang isteri bercakap pun saya tak nak layan. Bukan tak nak layan, kita macam tak fokus tau. Kita macam tak happy dengan keadaan tu. Yang ada dalam hati kita dengan dunia kita aja. Itu sebab bila orang yang kena GERD dan anxiety, ada yang sampai 5 tahun, 10 tahun, bahkan ada yang sampai 20 tahun disebabkan dia orang tak tahu yang dia sendiri pun dia ada mengalami GERD dan anxiety. Setahu dia cuma kena GERD je ataupun gastrik. Kalau belah-belah luar serupa Indonesia ke, dia orang akan cakap asam lambung. Maksudnya asam tu naik sampai ke atas kan. Jadi bila udah terkena GERD anxiety ni, kita kena ubah balik lah. Kita kena ubah balik cara pergaulan kita. Kita jangan asyik berkurung diri je. Memanglah bila kita jumpa member kadang-kadang, oh kamu ni aku tengok kau ni kurus sangat ni. Kita udah mulai mindset kita ni udah mulai negatif. Apalagi udah member cakap kau ni nak mati ni, udah. Kita pun dah mengelupur dah. Ada satu pengalaman saya dulu. Saya main ke rumah member kan. Lepas tu member tu ada satu membernya baru datang lah dari luar kan. Lepas tu dia cakap, ni kenalkanlah member saya ni. Tengok badannya ni. Dia kerja dia tukang pukul orang. Lepas tu tukang potong leher orang. Udah saya pun terus jantung kan. Terus duk. Saya cepat-cepat balik rumah. Saya terus termenung. Saya berfikir terus. Saya terfikir terus. Apa saya ni yang nak dipotong dengan orang tu ke? Jadi pikiran-pikiran negatif tu memang selalu menghantui kita lah. Disebabkan kita punya GERD ni. Jadi kita kena ubah balik lah. Kita kena biasakan. Tapi Alhamdulillah sekarang ni saya dah tahu ilmunya kan. Bahwasanya GERD dan anxiety ni taklah berbahaya. Sebenarnya dia tak berbahaya, cuman mengganggu keseharian kita bila kita layankan je dia. Jadi kita jangan ikut anxiety tu. Maksudnya kita jangan terhanyut kepada suasana tu. Bagi member yang kerja tu, kerja je macam biasa. Buat kerja macam biasa, lepas tu bergaul dengan kawan-kawan, dengan member macam biasa. Jangan terpuruk dalam rumah. Lepas tu pantang larang yang memang betul-betul harus dihindari untuk penderita GERD anxiety ni. Jangan try Google lah. Sebab bila udah Google tanda-tanda 40 hari kata sebelum kematian. Memang kita rasa apa yang kita rasakan itulah tanda-tanda sebelum kematian tu. Kaki sejuk, lepas tu kata kita ni demam tak demam, kita kemurungan. Jadi pantang larangnya jangan coba-coba nak Google lah. Bila kita aja tiba-tiba serangan GERD tu naik ke sini dada, jantung berdebar-debar, kita udah rasa, kita Google, tanda-tanda jantung. Betul lah, macam ni tanda-tanda jantung. Tapi kita udah cek doktor, dah scan, semua normal-normal je. Tapi kita rasa tak percaya yang diri kita tu normal. Bahkan dengan doktor pakar sekalipun, kadang-kadang kita macam tak percaya disebabkan anxiety. Jadi yang mempengaruhi kita ni dia maksudnya kitarannya tu bila udah
acid naik, lepas tu kita cemas. Bila kita cemas datang, otomatis acid naik. Jadi jalan satu-satunya bila kita acid naik, kita jangan cemas. Itu dia. Bila acid naik, kita jangan cemas. Kadang-kadang, iyalah orang tak paham kan apa yang kita rasa. Yang di orang paham tuh tengok kita macam biasa aja, kerja macam biasa, makan macam biasa, makan selera aja, tapi berat badan tak nak naik juga kan. Karena itulah yang saya alami dulu, berat badan dari 62 sampai 52, 10 kilo turun. Tapi alhamdulillah dengan diberanikannya kita, saya dulu nak try makan. Tapi janganlah maksudnya yang masam-masam sangat, yang pedas sangat. Kopi itu hindari dulu. Supaya air yang berkarbonat, bergas itu tak iyalah dulu minum macam 100 plus ke apa ke. Kalau kita tak minum pun rasa tak mati kot kan. Jadi tak payahlah nak minum kopi tu. Karena kalau kopi ni boleh, orang cakap boleh minum kopi ni tapi selepas makan. Kita nak try. Tapi saya memang orang yang jenis tak minum kopi. Saya jenis tak minum air kopi. Lagi satu, lebihkanlah minum air kosong. Air mineral tu lebihkan minum. Kalau untuk suplemen yang saya makan dulu, saya akan makan B-complex. Karena B-complex ni untuk membantu vitamin yang perlu diperlukan tubuh kita lah. Sebab iyalah kita punya usus ni tak mampu nak serap vitamin tu. Apa yang kita makan tu keluar je, tapi vitamin tu tak diserap karena problem dekat usus kita kan. Jadi macam-macam makanan tu sayur-sayuran yang penting tu jangan yang mengandungi angin serupa kangkung ke, serupa tauge ke, itu tak payahlah dimakan. Kubis ke, itu tak payah dimakan. Karena dia angin, bila udah angin dah mula kita makan sikit je perut kita serupa penuh, sebu semua. Macam nak napas pun tak dapat kan, macam tu. Sebab angin tu dah sampai naik ke dada ni, jadi kita macam napas pun dah tak dapat napas. Mulalah kepala mula pening, lepas tu macam nak tumbang tu hoyong-hoyong kan, disebabkan angin. Karena bila udah macam tu kadang kita udah berandaian apa saya sakit jantung ke ataupun paru-paru ke. Tapi bila dicek doktor pun semua jantung okey, tapi serupa tanda-tanda sakit jantung karena kita macam semput. Kita macam sesak napas. Tapi yang saya alami dulu memang saya kerap sesak napas. Ada orang juga sesebagian yang kena jet dia tak mengalami sesak napas, cuman dia rasa perut je pedih. Tapi saya perut alhamdulillah tak pernah pedih. Makan ke, maksudnya puasa ke, saya perut tak pernah mengalami pedih, cuman angin saja. Bila saya serupa besarkan perut saya ni kan, dia macam berbunyi, serupa berbunyi air tu, macam kita menelan air kan. Kruk kruk kruk, macam tu, berbunyi macam tu. Angin. Disebabkan lambung kita nipis. Jadi kita mudah sangat masuk angin. Lagi satu, waktu saya dulu terkena jet anxiety itu, saya serupa jalan antara 10-15 meter pun saya rasa tak larat. Serupa macam nak cari satu benda yang nak dipegang. Karena macam badan tu macam goyang lah. Orang cakap vertigo kan. Hilangnya keseimbangan. Kalau kepala tu kalau udah kena angin naik sampai ke atas ni, dah lah semua sini rasa tegang. Kepala ni sampai berdenyut-denyut ni serupa macam diikat. Bila kita pegang macam ni pun serupa urat ni macam
macam timbul urat tuh. Kepala ini serupa diikat macam ni. Macam ketat ni kepala ni. Lepas tu sini ni macam ada satu sakit dekat belah sini kan. Kalau dah macam tu kita picit-picit je dekat kening kita macam ni, kita picit-picit macam ni sampai lega sikit. Jadi untuk pengalaman anxiety ni memang ialah orang yang terkena je yang boleh faham, yang merasakan. Karena bukan kita aja yang kena, bahkan banyak ratusan bahkan ribuan yang kena jet dan anxiety. Bahkan dekat tempat saya kerja pun ada 2-3 orang kan, sama juga. Bahkan dia sampai dia tak dapat nak kontrol. Maksudnya bila dia udah terlalu dia sampai dia cakap nak cepat-cepat pergi hospital lah, nak cek lah. Tapi bila dah cek, apa yang dapat? Obat kapur je yang dapat. Doktor cakap tak ada apa. Serupa saya dulu lah. Bawa pergi klinik, dengan klinik doktor bawa saya menggunakan ambulan tu terus pergi ke hospital. Sampai hospital dah macam-macam wayar dah ni. Wayar sinilah, tatup lah di sini, cepit sana, capit sini. Sinilah. Dah macam-macam dah. Lastnya suruh baring-baring sekejap. Doktor cakap balik. Bagi obat kapur je. Kalau obat ikhtiar saya, kalau obat hospital, rasa nak dekat setengah almari obat. Jenis-jenis obat kimia ni. Tapi tak ada kesembuhannya dulu obat kimia. Sebab obat kimia ni hanya untuk meringankan je, meringankan. Jadi nanti bila untuk next video selanjutnya tu saya akan bagi apa-apalah ramuan-ramuan herbal yang saya minum. Lepas tu makan makanan yang saya makan. Kalau untuk makanan yang saya makan saya akan share juga malam ni. Okey. Cara makan dia usahakan sehari sampai 6 kali. Okey, kalau saya sebelum keluar kerja saya akan minum susu. Jam 7 saya akan minum susu. Minum susu buat pekat-pekat. Tak kira lu susu apa, tapi jangan susu yang tin tu. Karena susu yang tin tu mengandung asid. Maksudnya dia manis, tapi dia nanti dalam perut dia akan jadi masam. Jadi minum je susu tepung. Tak kira lah susu Enlin ke atau susu Ensure ke, susu Sikli ke, janji susu tepung lah, buat pekat-pekat, minum pukul 7 tu sebelum sarapan. Sebelum sarapan minum, pergi kerja. Kalau saya lah, lepas tu sampai kerja nanti pukul 9 tu saya belilah kuih ke, karipap ke, ataupun karipap ataupun donat ke, saya makan sampai tengah jalan. Sambil tengah jalan tu saya makan. Pukul 9 saya baru sarapan. Ada orang cakap jangan sarapan nasi lemak ke atau sebab pesantan, ataupun jangan mie ke sebab mie ini dia susah untuk dicernakan. Tapi jangan samakan diri kita dengan orang lain. Apa yang kita rasa nak, kita try aja. Kalau rasa besok tu tak ada reaksi pada tubuh, esok kita jangan makan lagi. Macam tu. Untuk member pun macam tu juga. Bila udah hari ini sarapan nasi lemak. Okey. Sarapan nasi lemak tiba-tiba pula tak sedap dekat perut kan. Okey. Rasa macam mual, rasa nak muntah, rasa apa. Esok tak payah. Esok jangan nasi lemak lagi. Esok try pula yang lain. Macam mihun ke, kot-kot dengan mihun sesuai. Tapi untuk saya lah, alhamdulillah, apapun yang saya makan tak ada problem. Apapun tak ada problem. Cuman saya bila dah terlewat waktu makan tu, terlajak jauh sangat, selalu saya sarapan pukul 9 kan. Sarapan pukul 9 tiba-tiba udah pukul 10.
Walaupun perut tak pedih, tapi disebabkan kita ada anxiety, kita udah macam menggelabah dah. Kita udah macam menggelabah, kita udah macam udah hilang arah dah, macam mana nak cari nasi ni, macam mana nak cari sarapan ni. Jadi jangan samakan diri kita dengan orang lain. Jalan satu-satunya, orang lain katanya tak boleh makan mie, belum tentu kita tak boleh makan mie. Jadi try aja dulu. Kita nak sesuaikan dengan tubuh kita, dengan perut kita. Karena orang yang kena jet ni tak sama perutnya beza-beza lah maksudnya. Ada juga orang yang minum kopi tapi dia ada jet, elok-elok aja. Ada orang yang minum kopi tapi problem, macam tu. Jadi ditry, jangan kita terus takut nak makan ini, takut nak makan itu. Jadi badan pun tak dapat asupan vitamin tu. Jadi bila kita nak sembuh, bila kita nak bersemangat bekerja, bila kita nak ada tenaga, bila yang kita makan tu tak memenuhi sumber-sumber makanan untuk tubuh kita. Jadi apa-apa yang member-member nak tanyakan tentang masalah jet dan anxiety ni, member boleh komen dekat bawah. Komen je. InsyaAllah saya akan jawab lah satu persatu komen member ni yang mana ibaratnya masih lagi tertanya-tanya masalah jet dan anxiety ni. Sebab jet dan anxiety ni kadang-kadang membuat kita penasaran tau. Penasarannya macam ni. Takkan saya ni sakit lama sangat, tapi medis cakap pun tak ada sakit. Disebabkan tu kita pun asyik bertanya-tanya, apa penyakit saya ni? Pergi bomoh rasa dah merata-rata pergi bomoh dah. Macam pengalaman saya dulu dah. Tak tahulah, mana bomoh saya pun dah pergi dah. Dari bomoh yang muslim ke sampai bomoh orang asli ke, saya dah pergi dah. Yang mandi air limau ke, yang mandi air ais batu ke, saya dah lalui semua dah. Tapi tak ada kesembuhannya. Disebabkan apa? Disebabkan saya tak tahu kalau saya tu kena jet dan anxiety. Jadi pengaruh dia tu bila perut kita problem, karena perut ni adalah otak nomor 2 kita. Bila ada sesuatu yang tak sedap kat perut, tak nyaman kat perut, dia akan mempengaruhi otak kita. Tapi dulu saya tak faham semua tu. Yang saya tahu macam mana saya nak sembuh, dan yang saya tahu apa penyakit saya. Tapi itu ya yang saya rasa pun, itulah yang member-member semua rasakan kan. Jadi apa-apa pun masalah tu dia berpunca daripada perut dan pikiran kita. Kita janganlah terlalu stres. Ada orang cakap ni sebab terlalu stres ni. Ada orang cakap sebab gastrit atau jet lah yang membuatkan kamu stres katanya. Jadi sebenarnya antara jet dan anxiety ni dia dipengaruhi sebab itulah kita terlalu stres, kita terlalu sebab stres kita, kesibukan kita sampai kita lupa makan, sampai apa, disebabkan stres kita lah. Jadi kita harus latih, harus kawal stres kita lah. Kita jangan coba untuk lari dari masalah kita. Bila kita lari dari masalah kita, akan menambahkan lagi kita punya stres kan. Memang bila udah terkena jet dan anxiety ini, kadang-kadang kita punya tindak balas pada pikiran kita itu pun macam-macam lah. Kadang kita ada rasa takut, tiba-tiba tengok orang pun ada rasa takut. Tengok ramai orang pun kita ada rasa takut. Kadang-kadang takut tu tak beralasan tau. Tiba-tiba takut sendiri. Kadang-kadang tiba-tiba saya takut sendiri tu, ialah bila kadang tengah naik motor ke atau tengah bawa kereta ke, tiba-tiba di dalam kereta ataupun tengah naik motor tu ada sesuatu yang tak nyaman kat badan kan. Terus kita rasa macam takut sendiri, macam udah setengah perjalanan kita macam nak balik lah. Tapi bila dah sampai rumah,
Oke pula. Seolah-olah dekat rumah itulah yang paling nyaman. Tapi kita harus keluar daripada zona nyaman loh. Kita jangan terus terpuruk dalam zona nyaman kita. Kita zona nyamannya misalnya macam saya dulu, kalau udah baring ke atas sofa, udah nyaman dah. Walaupun tuh dalam keadaan panic attack, dalam keadaan kaki sejuk, berpeluh-peluh semua, jantung berdebar-debar. Bila udah baring kat sofa yang ada dekat rumah tu, rasanya udah tenang sangat. Jadi kita di bulan puasa ni kita latih lah. Tapi kita jangan berharap ibaratnya puasanya ini karena kita puasa karena Allah kan. Tapi disebabkan berpuasa ni lah memberikan rehat pada perut kita. Dulu 2 tahun lepas tu saya pun rasa takut-takut juga nak puasa kan. Karena bila udah puasa tu perut ni kosong sangat. Bila udah kosong jadi krem. Bila udah krem tu udahlah mula mengelupur lah, macam semput lah. Karena ada satu orang cikgu dekat sini yang bagi tahu, try lah puasa. Seolah lah. Karena dia pun kena jadian anxiety dah lama juga dia tu. Dia kemana-mana mesti kena ada bini dia dekat sebelah. Kalau tak ada bini dia, dia pun takut. Tapi alhamdulillah sekarang ni dia cakap dia dah kemana-mana dah seorang dah. Dia dah kira dah macam bosan dengan semua ni. Macam kita ni sebenarnya kena tipu. Kita kena tipu dengan pikiran kita sendiri. Itu sebab bila kita mampu mengendalikan pikiran kita sendiri, kita akan menang. Kadang pikiran kita udah yang nak negatif je kan, kita alihkan ke hal yang positif. Macam tu. Jangan kita ikutkan hal yang negatif tu. Karena hal yang negatif tu dia akan menjadi semakin besar, tertanam dalam pikiran kita. Rasa trauma-trauma yang dulu-dulu tu, mungkin member pernah rasa trauma ataupun macam dulu pernah rasa kesejukan yang sejuk yang teramat sangat lah kan. Bila udah sejuk sangat dah mula, bila sekarang ni ada rasa sejuk sikit dah macam takut nak keluar rumah. Ataupun member dulu pernah macam kena serangan panic attack tu dekat jalan ke, tiba-tiba sekarang ni malas, takut untuk keluar rumah, takut untuk berjalan. Tu kita kena latih balik. Kita kena renew balik pikiran kita tu. Jadi sampai bila kita nak macam ni? Kita kena bangkit dari semua ni. Kita jangan sampai nak ditipu terus menerus dengan anxiety ni. Karena anxiety ni kita jangan bela dia lah. Macam-macam anxiety ni, macam-macam anxiety. Cemasnya kadang-kadang yalah cemas yang tak beralasan, tiba-tiba datang cemas, tiba-tiba happy. Kalau saya dulu terlalu happy sangat pun tak boleh, terlalu sedih sangat pun tak boleh. Saya dulu kalau saya terlalu happy sangat pun saya akan menangis tau. Seolah-olah saya macam macam menyembunyikan kesedihan saya daripada happy saya. Saya buat-buat happy tapi sebenarnya hati saya tu macam menangis lah kalau saya dulu. Bila terlalu sedih sangat pun macam dengar berita-berita orang kematian ke, ada orang insiden ke, saudara mara sakit ke, saya macam seolah-olah saya pula yang ada di posisi di orang tu. Jadi untuk next video yang akan datang tu, saya akan bagilah tip-tip untuk mengawal anxiety ni dengan cara makan, lepas tu obat-obat herbal yang saya minum. InsyaAllah dalam esok atau lusa saya akan upload lagi video
untuk bantu member-member semua yang mengalami JET dan anxiety ini. Yakinlah, korang mesti sembuh. Korang mesti bangkit dari semua ni. Jangan ikutkan sangat semua ni. Okeylah, member-member semua, saya minta diri dulu. InsyaAllah dalam esok ataupun lusa saya akan upload video lagi tentang JET dan anxiety. Semangat untuk korang. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.